Mee grad zu dësem Moment ass et immens wichteg, datt een awer nach wie vor Kooperatiounspolitik mécht. Grad d'Pandemie vum Covid huet bewisen, datt déi Leit, déi am mannsten hunn, elo musse besonnesch gehollef kréien. An dowéinst ass et net eng Drëps op de waarme Steen, mee et ass e Konzept, wat muss ëmgesat ginn an och an Zukunft. Mir musse permanent d'Leit sensibiliséieren, sief dat duerch Campagnen, sief dat awer virun allem och iwwer de Wee vun den ONGen, déi eng excellent Aarbecht maachen. An da gesinn d'Leit och an, datt et wichteg ass, datt ee Kooperatiounspolitik mécht. A mir Lëtzebuerger sinn do virun allem gefuerdert. Also et ass ee Secteur, dee ganz kloer priméiert, dat ass de Klimaschutz. Ech mengen, et beweist sech ëmmer méi, datt d'Migratioun wäert nach verstäerkt ginn, datt déi Leit an deene Länner, wou de Klimaschutz wäert negativ Konsequenze virun allem op den Akerbau hunn, datt se keng ekonomesch Perspektive méi hunn. Dowéinst mengen ech, datt ganz prioritär muss op de Klimaschutz gesat ginn. Dernieft ass et natierlech och wichteg, datt mer d'Agrarpolitik ënnerstëtzen, datt mer eng Ekonomie schafen an deene Länner, datt déi Leit awer och eng Perspektiv hunn, fir do hiert Liewen ze maachen.